Ebi mukuru w'eby'obwegyese abigambire obu abaire nabugana abazaire, abeegi hamwe n'abashomesa ba Nyakanya Primary School, Kitagata omuri disiturikiti ya Sheema aha mukoro gw'okusiima emirimo y'abashomesa aha ishomero eri. Munonga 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 kandi nituhiga abaana abari omu bibiina ebindi abagiire omu kyamushanju na classes ezindi ez'ahansi okutamu amaani kureeba ngu record egi yaagumaho. Aha mukoro ogu abazaire beehanangiriziibwe obutoosha okukomera abaana baabo entanda baaba nibaza aha ishomero okubahwera okushoma gye. Nyakanyinya Primary School n'eishomero rya gavumenti kandi omwaka oguhweire rikakwata omwanya gwa kashatu omu disiturikiti yoona omu kukora gye ebigyezo by'ekyamushanju. We had 32 candidates and in first grade we had 25 then 6 in second grade and one was an absentee she didn't sit for the exam. Egwire, headmaster ari ready kutuheereza tests nk'oku yaaba azituhaire, abeegi bariho bari ready, buri kimwe kyona tukiine, curriculum nitugimanya oku twakuba nitugiforowinga, mbwenu twetebeekaniise kugira ngu omwaka ogu nituzagaruka nitukora ekintu nk'oku twabaire tukikozire. Gashakwa Michael Atwakiire.